Agama. Yang pertama, bagaimana hukumnya wakalah nikah melalui telepon? Itu yang pertama. Yang kedua, bagaimana hukumnya berpolitik di dalam Islam? Itu nyang mantong, Abu. Nyang dua boh pertanyaan nyoe merupakan pertanyaan yang tempat yang ingin menanyakan nyang salah, Abu. Antum dua hadap pih harus Abu jaweueb, Abu jaweueb, dan nyang teuka lalu bertanya. Tetapi Teungku Haji, jeuet wakilah bak wali nikah, jeuet lôn tuju kepada apa, Abu Bulen. Jeuet kira-kira na meupolitik lam agama, jeuet han, lôn tuju keu Abu Bulan. Lôn tuan mantong ka lheueh midang lôn tuan buet sagai. Biar jak tu cuti lôn tuan ka han lôn tem. Rugoe na urat tu laén. Mohon ditunjuk pada pisau alamat. Oke, tu. Jadi yang pertama, pertanyaan pertama, kamu beliau tujukan kepada Abu di Tanjung Bungong mengenai wakilah melalui HP. Kemudian pertanyaan yang kedua, yaitu bagaimana hukumnya berpolitik menurut Islam, boleh atau tidak boleh? Nyoe ditujukan kepada Abon di Gasih Sayang. Terima kasih, Abu. Ya, sudah. Mungkin Abu di Bungong jawab yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat mantong, nyang bèk beupeunikah deungon HP. Meupiwakilah deungon HP. Nah, meunurot nyan gurèe lôn tuan Abon Tanjongan, kon Abon Darongan, nyan biwakilah. Nah, dah nyang umpan tu sumber. Nah, jadi kon meutuléh, sabab nyan HP-HP hana na meutuléh. Pi ngon angén, meutuléh angén na nas. Nyan meunurot droe nyan, nyan geupeugah bak kamoe peubuet, nyan ngon umpan sumber. Jadi kon peundapat Abu Tanjong Bungong. Nah, nyang bèk peunikah ngon HP. Jadi, wakilah deungon HP, nah, meunurot daripada almarhum nyan sidroe ulama di Samalanga, nah, nyan adalah dibenarkan. Nah, tapi yang kedua, untuk ihtiyat, nah, meunurot Abu Tung Bambaleh, bèk jipeubuet ilèe, nyang dua boh. Bèk jipeubuet ilèe. Dah hana neutham pih, hana neutham. Bèk, hana neukeuneularan. Bèk jipeubuet ilèe. Nah, jadi keunan nyan, meunyoe di lôn tuan watèe nyan masa di Malaysia ureueng jih, nyang peutama jipeuwakilah ngon HP, nyang keudua ngon WA, nyang keulhèe jikirém ureueng. Nyan mantong sebagai jawaban singkat, karena nyoe hana nas, nah, cuma nyoe pun, nyoe pakai itu nyoe adalah surah pusaka. Nah, tapi kon keu lôn tuan mantong nyang di bak buet harian, buet harian, buet mingguan, buet mingguan meunan. Nah, cuma dalam hal nyoe, pulang kepada ureueng nyoe cit, masalah biwakilah, apa? Biwakilah tapi kon meunikah. Nyang bèk-bèk pesan apa? Kon meunikah ngon HP, idéh geulapai jinoe kon meunikah. Geupiwakilah bak sidroe ureueng, umpama bak lôn tuan. Ha, lôn tuan. Nyan mantong, nyan sebagai nyoe buet informasi. Nah, jadi peudalah nyan tu pulang kepada bak boh nyang laén. Nyan mantong jawaban singkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mungkin jawaban Abu adalah sebagai saluran nyang neujaweueb jeuet neupeugah atra almarhum nyang neukheun teutu sama macam. Jadi, nyoe kira-kira cara sagai. Hana neubi asoe ateueh Abu kiban. Ya. Asoe ateueh hana neubi, bak lôn jeuet, bak lôn han jeuet, Abu kan? Tapi nyan gaya almarhum Abu Tanjongan, nyoe. Sedangkan kheun Abu tu ada jeuet bak ilèe, ya. Ya. Nyang nyoe dua boh nyan hana peugah lom saté pun. Ha, teuma peugah lé meunan. Ha, lam dua boh meunyoe takheun asoe ateueh jeuet. Soe nyang peugah bah meunan ilèe siat. Meunyoe takheun lam asoe ateueh han jeuet, nyang ka lheueh peugah jeuet, soe tuan. Ha, di lôn tuan pih, lôn tuan deungoe tu. Geukheun lé beliau dalam tadi, bèk ilèe ngon nikah ngon wakilah ngon HP. Karena bahaya wakilah ngon rikah leubeh brat. Meusabe itu lagée wakilah wara al-hijab, lagée peugah ba blah di tabeng. Sehingga mungkin lahirlah versi. Versi itu han lini. Hasil budaya baru banjir, lagée nyan nyoe jeuet, keutu bae. Biar dua liter, dua ka beuhe liter ngon keuneuk po itu. Jadi ya, lah. Yang kedua, jawaban yang pertama, maaf Abu Kabupaten. Maaf, karena nanti yang hadap ini dia dua lagi itu. Ha, kemudian karena yang kedua, bagaimana mengkritik dalam Islam kepada Abu di kasih sayang. Apakah Islam na kritik atau hana? Mohon memberi jawaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bacut mantong lôn jaweueb, bagaimana berpolitik dalam Islam. Tertulis dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Al-Ghazali. Han göt agama keucuali beugöt nanggroe. Han göt nanggroe keucuali deungon seubab göt politik ataupun deungon seubab politik nyang bagus. Di meunyoe politik nyoe bagus, maka negara pun bagus. Oh, apabila negara sudah bagus, maka agama-agama pun bagus. Maka kesimpulan jih, meunyoe masa jinoe sangat layak untuk berpolitik. Bahkan dari geutanyoe pun bèk beungèh geutanyoe na ureueng göt nyang meupolitik. Dum Imam Ghazali geuyue meupolitik nyang göt. Padahai ulama tasawuf. Keuramat geuhnyan maté neutujan, keumudian teukeudi geubuka hijab, di ru'oh geuhnyan meutuléh lafai Allah dumnan keuramat. Peulom nyan kon seutingkat Imam Ghazali. Dum Imam Ghazali meunan geupeugah lam Ihya Ulumuddin. Han kong agama keucuali beugöt nanggroe. Han göt nanggroe keucuali beugöt politik. Jadi, uroe nyoe ureueng nyang göt-göt payah seumiké politik beugöt, keumudian untuk peugöt nanggroe. Watèe ka göt nanggroe, agama timang. Meunyoe hana agama nyoe lagèe langèt badai teusabi. Leubeh dan kureueng, lôn tuan jeumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah nanggroe.